Onuheena valissano, ütles, mida arvas. Näiteks siis, kui auk on sokis, paistab välja varvas. Näiteks siis, kui klaas on tüsi, natukene lurista. Aga kui sul kurk on valus, ära parem kurista. Näiteks siis, kui paistab päike, ära ennast trae. Pane silga sooja siidet, salja kindad kõrge krae. Siis, kui uued sulab lumi, saab varsti sügis. See ei ole viisakas, et kevad ette prügis. Siis, kui õhtul ema isa ajavad sind magama. Ütle, et sa pole harjunud ööd ja päeva jagama. Ütle nii, et oleks öeldud. Ütle, mis sa ütled. Issi emme olid ka kord väiksed pojad tütred.